Уӕ изӕр хорз! Нӕ эфиры афон йӕ рӕстӕгыл ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын цӕттӕ стӕм, ахсджиаг нӕм цы фӕкаст, уый тыххӕй радзурынмӕ. Хабӕрттӕ та бирӕ, нал сыл фӕстиат кӕнӕм. Мӕнӕ уал сӕ фыццаг. 1995 азы дыууынӕм мартъийы нӕ бӕстӕйы снысан кодтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры кадджын ном. Йемӕ йӕ хуыз фӕивта, хӕрзиуӕгӕн цы сызгъӕрин стъалы фӕдӕттынц, уый дӕр. Фӕивта, зӕгъгӕ, хуымӕтӕджы нӕ дзурӕм, уымӕн ӕмӕ Советон Цӕдисы дӕр сгуыхтдзинадӕн йӕ нысан ахӕм уыд. Сызгъӕрин стъалы у Уӕрӕсейы тӕккӕ нымаддӕр хӕрзиуӕг. Саккаг ӕй кӕны ӕрмӕстдӕр бӕстӕйы президент, йӕ фыдыуӕзӕгӕн ӕнӕзӕгъгӕ хӕрзты чи бацыд, уыцы адӕймагӕн. Ныртӕккӕ йӕ фылдӕр раттынц нӕ хӕстонтӕн, космосмӕ чи атахт, уыдонӕн, кӕнӕ ӕндӕр ахӕм егъау ӕнтыстытӕ чи равдыста, нӕ бӕстӕйы уыцы цӕрджытӕн. Ӕдӕппӕтӕй нӕ бӕстӕйы хъайтартӕ цал сты, уый зын зӕгъӕн у. Бирӕты куыст дзы сусӕг у ӕмӕ сын уыцы миниуӕг сӕ хӕрзиуджытӕм дӕр ахастой. Фӕлӕ уал ацы азы райдианмӕ сызгъӕрин стъалыйы аккаг систы 1492 адӕймаджы, уыдонӕй 600-ӕй фылдӕр, хъыгагӕн, сӕ амӕлӕты фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ныр та, куыд загътон, афтӕ нӕ иннӕ дзуринӕгты афон ӕрхӕццӕ ӕмӕ сӕм рахизӕм. Аразгӕ зондӕй чи спайда кӕны, уыцы фысджыты уацмыстӕн тагъд рӕстӕджы раиртасӕн нал уыдзӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у фыссӕг, фантаст Вадим Панов. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы чингуытӕй ныридӕгӕн интернет цъупдзаг баци. Ӕмӕ ма кӕд гӕххӕттыл уагъд чингуытыл баууӕндӕн ис, хицӕн автортӕ фыст сты, зӕгъгӕ, уӕд дунеон хызӕй уый нӕ зӕгъдзынӕ. Уӕдӕ аразгӕ зонды фӕрцы чи фыссы, уыцы автортӕ дӕр се рхъуыдыйыл нӕ сӕттынц. Афтӕ сын ӕнцондӕр у, ӕвӕццӕгӕн. Багӕды кӕнын та йын зын у. Фӕлӕ сӕ агурӕг ис уыцы чингуытӕ ӕмӕ уый Вадим Пановы уӕлдай тынг ӕфтауы сагъӕсы. Чи сӕ кӕсы, уыдон дзы сӕхицӕн ахсджиагӕй ницы райсдзысты ома. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕрӕджы Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ фыстӕг арвыстой Уӕрӕсейы культурӕйы министрмӕ. Фӕнысан дзы кодтой сӕ курдиат, нӕ бӕстӕйы закъонмӕ гӕсгӕ текст ивд куы рцӕуа, уӕд чиныгыл сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕн ӕвӕрыны тыххӕй. Ныр та ивын кӕй не мбӕлы ӕмӕ раджы кӕй ныффыстой, уыцы уацмысты тыххӕй. Зӕгъӕм, драмӕ «Дыууӕ хойы» кӕнӕ «Уӕрӕседзау» кӕнӕ та «Худинаджы бӕсты мӕлӕт» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Рухс федтой ирон драматургийы бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы къухӕй. Дыууын ӕртыккӕгӕм мартъийы йӕ райгуырдыл ӕххӕст кӕны 145 азы. Йӕхи мбарынхъом куы фӕци, уӕдӕй фӕстӕмӕ уынын ӕмӕ ӕнкъарын райдыдта адӕмы зындзинӕдтӕ. Йӕ курдиаты цӕхӕр ирдӕй куы фӕбӕрӕг, уӕд уый сси йӕ хотых. Фыста адӕймаджы фхӕрджыты ныхмӕ. Хурмӕ калдта, цӕрын сӕ цы хъыгдары, уыцы миниуджытӕ. Нӕ йын хатыр кодта уыдон паддзахад. 1905 1907 азты революцийы кӕй архайдта, уый тыххӕй Брытъиайы фырты ӕрцахстой ӕмӕ йӕ Ирыстонӕй арвыстой. Ахӕстоны уӕвгӕйӕ йе сфӕлдыстадон куыст нӕ ныууагъта, йӕхӕдӕг уыцы рӕстӕг цас ӕнӕбар уыд, уыйас барджын миниуджытӕй ифтонг кодта йӕ уацмысты хъайтарты. Ӕмӕ ахӕм лӕджы ма рымысӕм, уый раст нӕ уыдзӕн. Нӕ изӕры уазӕг у Республикӕйы Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барис. Цӕмӕн афтӕ бӕстон ӕркаст Брытъиаты Елбыздыхъойы цардмӕ сфӕлдыстадмӕ, уымӕй йын йӕхи бафӕрсӕм. Барис, дӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, ӕмӕ мӕ фыццаджыдӕр цы бафӕрсын фӕнды. Кӕс-ма, сфӕлдыстадон адӕймаджы уацмыстӕй арӕх афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, абон дӕр сты актуалон. Дӕумӕ Брытъиаты Елбыздыхъойы фыстытӕ ахӕм цӕмӕн фӕкастысты? Фыццаджыдӕр уал зӕгъӕм уый, ӕмӕ Брытъиаты Елбыздыхъо у ирон драматургийы бындурывӕрӕг. Бындурывӕрӕгӕн та алыхатт дӕр зындӕр вӕййы иннӕтӕй, уымӕн ӕмӕ фӕкӕны фыццаг къахдзӕфтӕ. Ӕмӕ абон фидарӕй нӕ бон зӕгъын у, йӕ къахдзӕфтӕ бӕркадджын кӕй рауадысты, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ драмӕйы жанртӕ сты комеди, драмӕ ӕмӕ трагеди. Елбыздыхъо уыцы ӕртӕ жанры дӕр ныууагъта бӕллиццаг бӕллиццаг цыртдзӕвӕнтӕ, афтӕ сын схонӕн и, дӕнцӕгтӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ, йӕ фӕстӕ чи рбацыди, уыдонӕн уыди ӕнцад, ӕнцой, уымӕн ӕмӕ сын Елбыздыхъо байком кодта уӕрӕх фӕндаг. Ӕмӕ канд уый нӕ, фӕлӕ ма Пьесӕ ныффыссӕн и, фӕлӕ йӕ ахадындзинад сӕйрагдӕр у, ӕмӕ цыдӕриддӕр ныффыста Елбыздыхъо, уыдонӕн сӕ ахадындзинад уыди тынг бӕрзонд. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон йӕ фӕстӕ чи рбацыди ӕмӕ ма чи рбацӕудзӕни, уыдонӕн у диссаджы скъола Елбыздыхъо, уымӕн ӕмӕ. Сӕ мидисмӕ сын куы ркӕсӕм, уӕддӕр диссаджы фӕзынд. Зӕгъӕм, худинаджы бӕсты мӕлӕт, зӕгъгӕ, уым Елбыздыхъо равдыста иу адӕймаджы тох сӕрибармӕ. Хазби куы райсӕм, уӕд Хазби та равдыста ӕнӕхъӕн адӕмы тох сӕрибарыл. Ӕмӕ ӕппынфӕстаг, куы райсӕм мах Амыран, уӕд Амыраны та ныхас цӕуы ӕппӕт дунейы сӕрибарыл. Ӕмӕ ма ахъуыды кӕнӕм, кӕуылты уыди йе сфӕлдыстадон уылӕнтӕ иу адӕмаймаджы зондахастӕй зӕххы къорийы адӕмы зондахастмӕ. Барис, уынӕм ӕй, афтид къухӕй не рбацыдтӕ, ӕмӕ дӕ разы цы чиныг и, уый тыххӕй дӕр нын уӕд дыууӕ ныхасы. Йӕ рӕстӕджы ӕз куыстон ирон факультеты. Мӕ дзы нӕ фаг Равдисӕм ӕй адӕмӕн дӕр, Барис. Нӕ, нӕ дзы фаг кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуырадон чингуытӕ. Ахуыргӕнджытӕ кӕмӕй пайда кодтаиккой, хъӕуты дӕр, горӕтты дӕр, институт дӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ бавдӕлдыстӕм ӕмӕ Хъантемыраты Римӕимӕ, ме мкусӕгимӕ ныффыстам ацы чиныг, ахуырадон чиныг, фотоальбом хуыйны Уым ис сӕдӕгай ӕрмӕджытӕ, мӕнӕ уӕрӕх зындгонд чи нӕ уыди, ахӕмтӕ. Ма цы чиныг баййӕфта дыууӕ рауагъды. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид, ахуырады министрӕм куы ркӕсиккой ногӕй ӕмӕ йӕ ногӕй куы рауадзиккой, уӕд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты къух тынг фӕрӕуӕгдӕр кӕниккой. Ӕмӕ мӕнӕ Мӕхи зӕрды дӕр и министримӕ ныхас кӕнын, цӕмӕй ацы чиныджы пъланмӕ бахӕссой, ме ногӕй рауадзой, уымӕн уымӕ уый у пайдайы чиныг. Зӕгъӕм, горӕты ахуыргӕнджыты ма уӕртӕ йедмӕ бацӕудзысты, библиотекӕмӕ исты ссардзысты, фӕлӕ дард хохаг хъӕуккаг скъолаты ахуыргӕнджытӕн тынг зын у. Мӕ ахӕм чиныг йӕ разы куы уа, уӕд дзы пайда кӕндзӕнис ӕмӕ дзы ис тынг бирӕ къамтӕ, ӕмӕ уыдонӕй та саразӕн уыдзӕни равдыстытӕ. Барис, кӕд ӕй раст бамбӕрстон, уӕд ма ныртӕккӕ кусыс ног ӕмбырдгонд, ног чиныгыл дӕр Брытъиаты Елбыздыхъойы тыххӕй. Цы уыдзӕн уый та? Зындгонд куыд у, афтӕмӕй Елбыздыхъойы чингуытӕ бирӕ азты нӕ уагътой, хуыдтой йӕ буржуазон националист. Мӕнӕ, дам, Хазби тох кӕны уырысы ныхмӕ, афтӕмӕй уый тох кодта сӕрибарыл. Мӕ уымӕ гӕсгӕ иртасӕн куыстытӕ дӕр афтӕ бирӕ нӕ уыдысты, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ райдыдтой арӕхдӕр сӕ хъус дарын Елбыздыхъомӕ ӕмӕ гыцъыл ныхас цыдис йӕ дӕсныйадыл. Цы дӕсныйад равзӕрста, уӕдӕ канд драматург нӕ уыди, фӕлӕ ма уыди прозаик, публицист. Йӕ фыстӕджы текстмӕ куы ркӕсӕм, уыдон сты диссаджы хабар. Уӕдӕ йӕ публицистикӕ уый дӕр афтӕ. Уӕдӕ куыд чиныгуадзӕг, зындгонд куыд у, афтӕмӕй 1912 азы сӕрӕн ирон лӕппутимӕ Бетъырбурхы уагътой журнал «Хуртын». «Хуртын». Йом мыхуыргонд ӕрцыдысты нӕ классиктӕн сӕ фыццаг уацмыстӕ. Ӕмӕ уыцы ппӕт хабӕрттыл хъӕуы ӕрныхас кӕнын. Мӕ уыцы чиныджы тынг бӕлвырдӕй ӕз ӕрхастон уыцы хъуыддӕгтӕ. Стӕй ма дзы иу хабар ис, ӕмӕ Елбыздыхъо йе сфӕлдыстады мидӕг равдыста, дунейы, дунейы мидӕг ногдзинад чи уыдис, ахӕм литературон сгуыхтдзинӕдтӕ. Ерӕй комкоммӕ куы дзурон, уӕд та мӕ бон зӕгъӕн у, мӕнӕ Зӕгъӕм, Амыраны куы райсӕм, уӕд дунейы ахӕм уацмыстӕ ма фыст ӕрцыди, фӕлӕ дунеон, стӕй астӕуккаг ӕнусты автортӕ пайда кодтой ӕрмӕстдӕр бердзенаг мифтӕй. Бердзенаг. Елбыздыхъо уыдоны фӕдыл цӕуын не сфӕнд кодта, уымӕн ӕмӕ уый уыдаид фӕлхат кӕнын, фӕлӕ йӕ уацмысы бындурӕн райста кавказаг ӕмӕ ирон мифты мидисамад, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тынг хицӕн кӕны иннӕ адӕмты уацмыстӕй. Йой у йӕ фыццаг сгуыхтдзинад. Дыккаг сгуыхтдзинад та уый мидӕг ис, ӕмӕ дунейы мидӕг Прометейы тыххӕй цы уацмыстӕ, уыдонӕн сӕ сӕйраг хъайтар у Прометей, ома Хуыцау. Елбыздыхъо та уыди хохаг лӕг, ӕмӕ сӕйраг хъайтарӕн скодта ирон лӕджы. Ӕмӕ уыцы ирон лӕг цӕуы зӕды уӕгъд кӕнынмӕ, Амыран уӕгъд кӕнынмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Хёсы ӕрмӕджытӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм тӕлмацгонд куы рцӕуой, уӕлдайдӕр та Амыран, уӕд мӕ фидарӕй уырны. Кино дӕр ма йыл сисиккой, ӕвӕццӕгӕн. Кино дӕр ыл сисдзысты, стӕй йӕ. Йӕ пьесӕ театрты кӕй ӕвӕрдзысты, уый та бынтондӕр дызӕрдыггаг нӕу. Барис, цалынмӕ нӕ эфир нӕ райдыдта, уӕдмӕ мӕнӕ нӕ студийы ӕрбахизӕны куы ныхас кодтам, уӕд мын иу цымыдисаг хъуыддаг фенын кодтай, рӕсугъдӕй никуы йӕм ӕркастӕн, мӕхӕдӕг никуы йӕ федтон, фӕлӕ йӕ номы дӕр ын цыдӕр нысантӕ ӕмӕ цыдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ссардтай, уый цы у? Сӕ не ссардтон, фӕлӕ университеты хорз психологтӕ ис, нӕ? Мӕ зӕгъын, йӕ нысан йӕ ном цы нысан кӕны, уый ма мын равзарут. Мӕ йыл бирӕ фӕкуыстой, стӕй мӕнӕ мӕнӕ цалдӕр боны размӕ ӕрбарвыстой. Мӕ дзы алы буквӕ дӕр цы нысан кӕны, ёй сӕвзӕрстой. Нӕ чиныгмӕ гӕсгӕ йӕ нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ ёмӕй дӕр, психологон ӕгъдауӕй дӕр йӕ ном нысан кӕны, йӕ фӕстӕ стыр адӕймаг кӕй уыдис, уый. Ага. Диссӕгтӕ. Мӕнӕ газеты мыхуыргонд ӕрцӕудзӕни, ме уым фылдӕр адӕм фендзысты. Ӕнӕмӕнгӕн хъуамӕ мӕхӕдӕг дӕр кӕсон, фӕлӕ. Барис, афтӕ куы райсӕм, уӕд Брытъиаты Елбыздыхъойы сфӕлдыстадон бынтӕ уыйас мӕнӕ бирӕ дӕр не сты. Нымадӕй цалдӕр пьесӕйы, мӕнӕ адӕм кӕй зонынц, уыдон. Дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн афтӕ рауад? Йӕ цард ӕгӕр цыбыр кӕй уыди, ӕви ма дзы ӕндӕр аххосӕгтӕ дӕр уыд? Йе зӕгъӕм, хӕсты рӕстӕг куы уыди, дыппӕтӕй 42 азы йеддӕмӕ нӕ фӕцарди. Мӕ ма ахст куы уыди, кӕнӕ ӕрвыст куы уыди, Назраны фидары куы бадти, уыцы азтӕ куы аппарай, уӕд дзы ницуал баззайдзӕни. Уӕдӕ Бетъырбухы университет ахуыр кодта, мӕ уыцы азты ахъуыды ма кӕ, императоры сӕйраг университеты ахуыр кӕ, уым бирӕ цыдӕртӕ хъуыди, бирӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ Елбыздыхъо йӕ дыстӕ бафӕлдӕхта, афтӕмӕй ахуыр кодта фондз азы дӕргъы. Мӕ уыцы рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ бон бирӕ фыссын нӕ уыди. Уӕдӕ йӕ дӕхӕдӕг зоныс, журналтӕ куы уагъта Хуры тын, уымӕн дӕр хъуыдис автортӕ агурын, уымӕн хъуыди фӕрӕзтӕ агурын, цӕмӕй йӕ рауадзай. Стӕй ма йемӕ чи рбалӕууыдаид, уыдоны разӕнгард кӕнын хъуыдис, Мӕ уыцы ппӕт хъуыддӕгтӕ Елбыздыхъойы бадымдтой, бадомдтой бирӕ тых. Стӕй бахатыр кӕнут, фӕлӕ йын цыппар сывӕллон уыдис. Мӕ уыдон дӕр хӕссын хъуыди цӕмӕйдӕр, ууыл дӕр йӕ сӕр рысти. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та Елбыздыхъо йӕ алы уацмысы дӕр ахӕм стыр хъуыды нывӕрдта, нӕ? Мӕ ӕвӕццӕгӕн, дыгай-ӕртыгай уацмысты уӕз ласынц. Йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Уӕрӕседзау куы райсӕм, уӕд уым Елбыздыхъо гом кӕны национ химбарынад бӕрзонд ӕвӕрд кӕй хъуамӕ уа, уый. Национ химбарынад кӕмӕ уа, уый адӕймагыл дӕр нымад нӕ цӕуы Елбыздыхъомӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уый тынг стыр ӕндӕвдад ныууагъта нӕ фӕсивӕдыл, йӕ рӕстӕджы хуыссын кодта. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, абон дӕр ыл худын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ хъус хъуамӕ здахой национ химбарынадмӕ. Уӕдӕ зӕгъӕм, Хазби, Амыран, дыууӕ хойы уыдон зындгонд сты, фӕлӕ ма райсӕм йӕ гыццыл пьесӕ Маймули рухсаг ӕгас цӕуӕд ирон театр. Уый уыцы ран тох кӕны лӕмӕгъ, лӕмӕгъ пьесӕты ныхмӕ. Ома мӕнӕ цыдӕр хынджылӕджы йедтӕ фыссынц, йӕ рӕстӕджы ахӕмтӕ бирӕ уыдис, нӕ? Мӕ сӕ пьесӕтыл банымайынц. Ӕмӕ уыцы Елбыздыхъойы рӕстӕг нӕ театр кодта фыццаг къахдзӕфтӕ. Ӕмӕ йын хъуамӕ уыдаид хӕрзхъӕд пьесӕтӕ, цӕмӕй дзӕбӕх къахдзӕфтӕ акодтаид ирон театр уый тыххӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы пьесӕ чи у, Маймули рухсаг, уымӕ нырма ӕркӕсын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ уымӕн йӕ ахадындзинад бирӕ бӕрзонддӕр у, мӕнӕ йӕ куыд сахуыр стӕм, уымӕ гӕсгӕ. Фыццаг бакастӕй. Фыццаг бакастӕй. Стӕй мӕнӕ ӕрӕджы кӕуыл ныхас кодтон, иу адӕймагӕй йӕ пьесӕты, иу адӕймагмӕ ӕппӕт зӕххы къори онг ӕххӕссы Елбыздыхъойӕн йӕ хъуыдыты хабар. Мӕ ууыл дӕр нырма ныхас кӕнын хъӕуы, раргом ӕй кӕнын хъӕуы хӕстӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ уыцы хъуыдыкӕнынады фӕрцы Елбыздыхъойы сывӕрӕн ис дунейы хуыздӕр драматургтимӕ. Барис, Хазби, зӕгъгӕ, трагедийы кой скодтай ӕмӕ афтӕ нымадӕу, цыма аивадон сфӕлдыстады хорз кӕддӕриддӕр фӕуӕлахиз вӕййы ӕвзӕрыл. Мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, добро побеждает зло, зӕгъгӕ. Цӕмӕн ахӕм кӕрон скодта Елбыздыхъо йӕ трагедийӕн, кӕд ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕндӕр кӕрон ын куы уыдаид, уӕд адӕмы зӕрдӕты дӕр цыдӕр ныфс фӕзындаид, фӕлӕ бавдӕлд ӕмӕ автор йӕ сӕйраг хъайтары амардта. Цӕмӕн? Значит, ацы ран лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд Елбыздыхъо уыди историон рӕстдзинады фарс. Хазби уыди историон архайӕг, ӕмӕ Хазби чи уыдис, уый хъахъхъӕдта йӕ адӕмы намыс, йӕ адӕмы ном, кад. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Елбыздыхъойӕн йӕ бон нӕ уыди историон рӕстдзинадӕй ацӕуын иу фарс нӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ Чапаевы бирӕтӕ куырдтой, цӕмӕй йӕ кинорежиссертӕ удгасӕй ныууагътаиккой, зӕгъгӕ. Мӕ уымӕн уӕвӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ йын Елбыздыхъо цы хъуыдыйыл хӕст уыди, уый гыццыл уӕрӕхдӕр ӕркӕсын хъӕуы. Ома, Хазби у историон хъайтар, мӕ Хазби у дӕнцӕг, фыдызӕххӕн куыд лӕггад кӕнын хъӕуы, стӕй сӕр нывондӕн куыд хӕссын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Хазбийы фӕдонтӕ чи уыдысты, уыдон архайдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕмӕ уым стыр хъайтардзинад ӕвдыстой, сӕ цард лӕвӕрдтой, цӕмӕй сӕ бӕстӕйы сӕрибардзинад бахъахъхъӕной, уый тыххӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы ран кӕсын хъӕуы гыцъылындӕр цӕстынгасӕй, ома Елбыздыхъо уыдис историон рӕстдзинады фарс ӕмӕ Хазби чи уыди, уый йӕ бӕстӕйы сӕрибарыл йӕ цард нывондӕн кӕй рхаста, уый йӕхицӕн нымадта кады ӕмӕ намысыл, уымӕн ӕмӕ ӕндӕр фидӕн Хазбийӕн нӕ уыди, ӕндӕр искуы дӕр бамбӕхстаид, Хуссар Ирыстонмӕ дӕр алыгъдаид, Уӕрӕсемӕ дӕр алыгъдаид, Туркмӕ дӕр алыгъдаид, араббаг бӕстӕтӕм дӕр нӕ, мӕ исты хуызты йӕ цард аирвӕзын кодтаид. Фӕлӕ Хазбийӕн йӕ нысан уыди ӕндӕр, йӕ адӕмы сӕрвӕлтау тох кӕнын ӕмӕ йыл фӕстаг улӕфты онг фӕтох кодта. Фӕлӕ Хазби куы райсӕм, Хазбийӕ дард нӕ цӕуӕм, уӕд дзы сӕрмагонд бынат мӕнмӕ гӕсгӕ ис нанайӕн. Стыр, стыр. Сылгоймаг ӕмӕ Елбыздыхъойы сфӕлдыстад дӕ хъуыдытӕ? Кӕс-ма, нана чи у, уый йӕ фырты хабар куы фехъуыста, уӕд уырысы не лгъиты. Фӕлӕ зӕгъы, ома мӕнӕ уырыссаг салдаттӕ дӕр Хазбийы хуызӕн фӕмард сты, мӕ уыдонӕн дӕр ис нанатӕ, ӕмӕ бамбарын кодта Хазбийы мад, уырыссаг салдатты мадӕлтӕ дӕр Хазбийы нанайы хуызӕн ӕххуызон ӕнамонд кӕй разындысты, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр цы цард ӕрхастой, ай дӕр ӕрхаста, фӕлӕ фӕлӕ сӕ дыууӕйӕн дӕр баззадысты ныййарджытӕ. Ныййарджытӕ. Мӕ алы ныййарӕгы дӕр йӕ хъӕбул зынаргъ у. Кӕд уыцы уырыссаг салдаттӕ Хазби хуызӕн стыр хъайтартӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр сӕ ныййарджытӕн уыдысты ацы зӕххыл иунӕг ӕмӕ адджын. Барис, куыд дӕм кӕсы, мӕнӕн ныртӕккӕ ды махӕн цы зонинӕгтӕ ӕргом кӕныс ӕмӕ дзурыс, уыдон ныр фӕлтӕртӕ дӕ хуызӕн зонынц, дӕ хуызӕн нӕ зӕгъын, фӕлӕ ӕппынфӕстаг йӕ 10%. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй нӕ ахуырад чи у, нӕ ахуырад, уым цыдӕр ахӕм къахдзӕфтӕ ачындӕуыди нӕ, ӕмӕ дзы хорзӕй цы уыди, уый дӕр иуварс исынц, национ ӕвзаг ӕмӕ литературӕтӕн сӕ сахаттӕ къаддӕр кӕнынц, фӕлӕ, зӕгъӕм, суанг Макаренко, кӕнӕ, зӕгъӕм, цыфӕнды дӕсны ахуыргӕнӕджы куы рбакӕнай, мӕ йын сахаттӕ куы нӕ уа, уӕд йӕ бон ницы бауыдзӕнис, цӕмӕй скъоладзаутӕм фӕхӕццӕ кӕна йӕ зонындзинӕдтӕ уымӕн, уымӕн ӕмӕ ахуырад ӕз 10 азы деканӕй фӕкуыстон ирон факультеты, мӕ зонын, ахуыргӕнӕгӕн хъуамӕ уа фадат, цӕмӕй урок скӕна теоретикон ӕгъдауӕй, стӕй хъуамӕ фадат уа, цӕмӕй практикон ӕгъдауӕй сывӕллӕттӕн бамбарын кӕна, ома фыццаг урочы дзура ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг, практикон ахуырты та дзурынц скъоладзаутӕ. Мӕ сӕ фӕрсгӕ куы нӕ кӕна, ахуыргӕнӕг цы бацӕттӕ кодтой, уӕд сӕ бон нӕ бауыдзӕнис. Стӕй уыцы скъоладзаутӕн дӕр мӕн ахӕм чингуытӕ хъуамӕ уа, ӕнцон ӕмбарӕн ӕвзагӕй Ахӕмтӕ дӕр ӕмӕ ма ӕндӕртӕ дӕр. Ӕндӕртӕ дӕр, хрестоматийы дӕр, ахуыргӕнӕн чингуытӕ дӕр. Фӕлӕ хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕджы Уӕрӕсейы ахуырады министрад разфӕндагыл лӕуд нӕу. Фӕстаг рӕстӕг ууыл бирӕ ныхас цӕуы. Айразмӕ фысцӕдис сӕрдар Мединскиимӕ дӕр ныхас кодтон, зӕгъын, хицауӕн уынаффӕгӕнӕг дӕ ӕмӕ зӕгъ, мӕ уыцы чингуыты иу ран ныууадзой. Уымӕн ӕмӕ фӕсарӕнтӕй цыдӕр ӕнӕбары чингуытӕ хӕссынц, ӕмӕ уыдон махӕн пайдайы хос не сты, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕхи бӕстӕй уыди стыр ахуырадон системӕ, ӕмӕ ууыл лӕууын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уыцы системӕйыл фӕкуыстой бирӕ зондджын адӕм, ӕмӕ йӕ аппарын ӕнцон у, фӕлӕ дзы йӕ бӕсты цы рывӕрдзынӕ, ууыл дӕр хъуыды кӕнын. Ууыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Барис, хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон, уымӕн ӕмӕ курдиат кӕмӕ ис ӕмӕ йӕ адӕмы рӕгъмӕ чи хӕссы, уыцы сфӕлдыстадон адӕймаджы фӕзонынц йӕ уацмыстӕй. Мах дӕр бафӕндыд Брытъиаты Елбыздыхъойы фыстытӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕ зӕрдыл цас дарынц, уый сбӕрӕг кӕнын. Рӕстӕг сӕ хӕрзтӕй нӕ хӕссы ӕмӕ адӕмы гӕнӕн ис литературӕ уыйас нал ӕндавы. Чи зоны, ныртӕккӕ кӕй фехъусдзыстӕм, уыцы дзуӕппытӕй кӕцыдӕртӕ нӕ базонын нӕ бафӕндыдаид. Фӕлӕ ӕцӕгдзинад циу, ууыл сӕттӕм. Нӕ уацхӕссӕг Бокоты Каринӕйӕн ныхасы бар. Брытъиаты Елбыздыхъойы тыххӕй фехъуыстай? Ой. Ма цавӕр уацмыстӕ зоныс? Афтӕ цӕ нӕ хъуыды кӕн. Йӕ зӕгъӕм, Хазби фехъуыстай? Ну. Кӕнӕ дыууӕ хойы пьесӕ. Ой. Хорз. Кастӕ сӕ? По-моему, Скъолайы куы ахуыр кодтай, ӕвӕццӕгӕн, уӕд нӕ? Ну да. Уацмыстӕ нӕ зоныс? Нал сӕ хъуыды кӕнын. Брытъиаты Елбыздыхъойы уацмыстӕй цы зоныс? Дыууӕ хойы. Хазби. Фӕкӕсыс сӕ? Конечно. Ӕви скъолайы куы ахуыр кодтай, сӕ кастӕ? Школайы. Ныр афтӕ нӕ. Школайы. Брытъиаты Елбыздыхъойы уацмыстӕ исты зоныс? О, школайы цыдыстӕм Хазби. Кастӕ О. Скъолайы цыдыстут? О. Мӕн йӕ уацмыстӕ исты зоныс? Ма. Ахӕм хатдзӕгтӕ, Барис, дӕхӕдӕг ӕй фехъуыстай, чидӕртӕ ма цыдӕртӕ уӕддӕр хъуыды кӕны, фӕлӕ иуӕй-иутӕ ӕппындӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, нал ӕй хъуыды кӕнынц, чи у ӕмӕ цы уыди ӕмӕ цы кусӕг уыди, уый. Барис, куыд дӕм кӕсы, Елбыздыхъо нӕ дуджы куы цардаид, уӕд цӕуыл фыстаид? Мӕн абонӕй зӕгъын. Зын зӕгъӕн у, цӕуыл фыстаид уый, фӕлӕ мӕ фидарӕй уырны, Елбыздыхъо ныффыстаид ахӕм уацмыс, кӕцы ирон адӕммӕ сидтаид ӕмӕ сын ӕмбарын кодтаид, рагон культурӕйы хицау кӕй сты, стыр истори сын кӕй и, ӕмӕ уый рохгӕнӕн кӕй нӕ ис, ууыл. Ӕмӕ йӕ уацмысты дӕр уый равдыстаид ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Иннӕрдыгӕй та ма цы зӕгъынмӕ хъавын. Абон у техникон интернеты дуг. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ цалдӕр лӕппуйы архайынц, архайынц, цӕмӕй ирон, ирон дзырдуат бакӕной интернетмӕ, мӕ уый тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй каст ӕрцӕуа 100 000 дзырдӕй фылдӕр. Цӕмӕй, зӕгъӕм, скъоладзау куы ракура, цӕмӕй йын равдисой ирон уацмыстӕ искӕцы мӕ дзы рагӕпп кӕна ёй. Мӕ еуи кӕронмӕ ёс куыст кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын хъӕуы, ӕмӕ уӕд бирӕ фенцондӕр уыдзӕн. Стӕй иннӕрдыгӕй та айразмӕ кастӕн ӕмӕ программон ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынц нӕ зындгонд актертӕ Ӕлбегаты Алан ӕмӕ иннӕтӕ. Ӕмӕ ёй сӕрмагондӕй интернеты ис, сӕрмагонд программӕ дзы ис, нӕ? Ӕмӕ мӕм диссаджы уырнинаг ӕрмӕг фӕкасти, мӕ йӕ уыцы хъуыддаг дарддӕр кӕнын хъӕуы, цӕмӕй, зӕгъӕм, Елбыздыхъойы спектакльтӕ ӕвӕрд ӕрцой интернеты, стӕй мӕнӕ радиойы фӕрцы уыдон каст хъуамӕ ӕрцӕуой, нӕ зындгонд артисттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ нӕ зӕгъдзысты, ӕмӕ се ппӕт къухы нӕ бафтдзысты, фӕлӕ, зӕгъӕм, астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады скъолаты цы программон ӕмдзӕвгӕтӕ ис, уацмыстӕ ис, уыдонӕй уал райдайӕм, цӕмӕй скъоладзаутӕн ӕнцондӕр уа, зӕгъӕм, хъӕутӕй бирӕ адӕм цӕуы, ӕмӕ йӕ телефон скусын кодта ӕмӕ Хазбийы йедмӕ хъусы. драмӕмӕ. Кӕнӕ уӕрӕседзаумӕ хъусы ӕмӕ йын актертӕ дзурынц рӕсугъд ӕвзагӕй ӕмӕ йӕ кӕд иууылдӕр нӕ бамбара, уӕддӕр ын йӕ мидис ӕрцахсдзӕнис. Йӕ номал ын уӕддӕр бахъуыды кӕндзӕни, чи ныффыста, уый. Ой дӕр. Стӕй йӕм уыцы хъуыддаг райгуырын кӕндзӕн цымыдис уыцы уацмысмӕ, мӕ йӕ уӕд чиныджы бакӕсдзӕни. Ӕнӕмӕнг. Сфӕлдыстады кой кӕнӕм Барис ӕмӕ мӕнӕ информацион агентадты хъыгагӕн хъусын кӕнынц, зӕгъгӕ, зындгонд америкаг актер Чак Норрис йӕ цардӕй ахицӕн. Ахӕм хабар дӕр нӕм фӕзынди. Уый тыххӕй фехъусын кодтой йӕ бинонтӕ. Уым хӕдзары амарди. Куыдӕй, куыд ӕгъдауӕй, уый бӕрӕг нӕу, 86 азы йыл цыди, афтӕ. Фӕлӕ фӕстӕмӕ Елбыздыхъомӕ куы раздӕхӕм, рӕстӕг нын уыйас бирӕ нал ис, Барис, фӕлӕ дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма, ныртӕ ӕрӕджы цыдис ныхас, цӕмӕй йӕ цыртдзӕвӕнмӕ йын базилой. Цы хъуыддагыл, цы хатдзӕгыл ахицӕн ис, кӕд фендзыстӕм Брытъиаты Елбыздыхъойы цыртдзӕвӕн рацарӕзтой? Уый раст зӕгъгӕйӕ, культурӕйы министрадмӕ ӕнцон зӕгъӕн нӕу, фӕлӕ йыл куыст цӕуы, стӕй ма уымӕй уӕлдай ис нӕм ахӕм хорз адӕймаг, меценат Гуцаты Фридон, ӕмӕ уымӕн йӕ зӕрды ис уартӕ Куырттаты комы культурӕйы галуан кӕм и, той кӕрты хъуамӕ сывӕра йӕхи хардзӕй Елбыздыхъойы цыртдзӕвӕн. Цӕмӕй скъоладзаутӕ мидӕмӕ хизгӕ дӕр, ӕддӕмӕ хизгӕ дӕр уыной Елбыздыхъойы, тынгдӕр ӕй уарзой, йӕ уацмыстӕ йын кӕсой ӕмӕ йын йӕ уацмыстӕ парахат кӕной, уый тыххӕй. Фӕлӕ канд Куырттаты ком нӕ, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕу дӕр сывӕрын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй цыртдзӕвӕн, дзӕбӕх ран равзарын хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ нӕ аивадон скъолатӕ иу хӕсса Елбыздыхъойы ном. Уымӕн ӕмӕ Елбыздыхъо у бындурӕвӕрӕг, ӕмӕ уырдыгӕй мах никуыдӕм ацӕудзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ цӕмӕй Бесӕ театр сарӕзтаид Тотраты, уый тыххӕй йын бындур сӕвӕрдта Елбыздыхъо, нӕ? Ӕмӕ уыцы сгуыхтдзинад рох кӕнинаг махӕн нӕу. Абон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дуг аивта, фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕтадӕмон хӕзнатӕ чи сты, уыдон рохгӕнгӕ не сты. Елбыздыхъойӕн та йӕ уацмыстӕ адӕмы зӕрдӕты тауынц ӕппӕтадӕмон хӕзнатӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Барис, тынг хорз кӕрон скодтай нӕ абоны ныхасӕн, бафтауын дӕр ӕм ницуал и. Кӕронмӕ ма иу хъуыддаг бафтауын хъӕуы цалдӕр ныхасы. Кӕддӕр Достоевский цырты кой нӕ ракодтай мӕумӕ гӕсгӕ. Кӕддӕр Достоевский ӕмбисӕхсӕв бацыди Пушкины цыртмӕ ӕмӕ йыл дидинджытӕ сывӕрдта. Йӕ алыварс иу адӕймаг дӕр нӕ уыд, иууылдӕр уыдысты фынӕй, фӕлӕ Достоевский адӕмы цӕстмӕ не вӕрдта дидинджытӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы фӕндонӕй цытджын поэтӕн. Ӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Достоевский нӕ дӕн, фӕлӕ мӕн дӕр фӕнды Елбыздыхъойы цыртыл дидинджытӕ сывӕрын. Ӕмӕ дидинджытӕ кӕй цыртдзӕвӕн кӕй нӕма ис, уымӕ гӕсгӕ Хёсы дидинджытӕ ӕвӕрын мӕ зӕрдӕйы Елбыздыхъойы номыл, уымӕн ӕмӕ Елбыздыхъойы хуызӕн цытджын фыссӕгӕн йӕ аккаг у ӕрмӕстдӕр удыгас дидинӕг зӕрдӕ. Тынг хорз. Стыр бузныг дын, Барис, кӕй нӕ абӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Чи зоны, дӕ ныхӕстӕ дын фехъусой, мӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ ӕхсӕв дӕр чидӕр дидинӕг сывӕрдзӕни Елбыздыхъойы цыртыл, бӕрӕг нӕй. Бузныг дын. Мах та сымбӕлдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ, рекламӕ хӕрзцыбыр у. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Ахуыргӕндтӕ сарӕзтой зӕххы компьютерон хуызӕг. Бавдӕлдысты ӕмӕ планетӕйы адӕймӕгты айстой. Фӕндыд сӕ базонын, зӕххы къори йӕхи куыд дардзӕн уыцы уавӕрты, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы цард йӕхиуыл фӕхӕцыд. Бӕстӕ цъӕх-цъӕхид адардта, равзӕрдысты, скаст кӕй нӕ уыд, ахӕм зайӕгойтӕ ӕмӕ цӕрӕгойтӕ. Ахуыргӕндтӕ ма барӕй зӕххыл бабирӕ кодтой вулкантӕ, стӕй йын ӕруазал кодтой йӕ уӕлцъар. Афтӕмӕй та, зӕгъгӕ, планетӕ куыд ивдзӕн ома. Ӕмӕ сӕ сӕ хатдзӕгтӕ дисы бафтыдтой. Суанг ӕнӕадӕймагӕй дӕр континенттыл уыдаид цӕрынӕн бӕзгӕ уавӕртӕ. Фурдты дон баззадаид тӕнгъӕдӕй, уый та ӕнӕмӕнгӕй цардыл ногӕй сахадыдтаид. Цӕрӕгойтӕм раздӕхгӕйӕ ма бафтаудзыстӕм уый, ӕмӕ уыдон хъӕдтӕ, стӕй быдыртӕй хъауджыдӕр бацахстаиккой, ныронг хӕстӕгдӕр кӕмӕ нӕ цыдысты, уыцы рӕттӕ. Афтӕмӕй, зӕгъӕм, Нью-Йорк, Париж, кӕнӕ Мӕскуы дӕр уӕд алы ран дзы сагтӕ, ӕрсытӕ, бирӕгътӕ ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕ фенӕн уыдаид. Экватормӕ хӕстӕгдӕр горӕтты та кӕфхъуындартӕ, хуссайраг мӕргъты алыхуызон мыггӕгтӕ, сыкъафындзтӕ, кӕлмытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Адӕймаг йӕхӕдӕг кӕй сарӕзта, уыцы бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕн та ӕрцыдаид сӕ кӕрон. Ӕмӕ куыдфӕстӕмӕ бӕрӕг дӕр нал уыдаид, искуы зӕххы къорийыл адӕймагӕн йӕ кой уыд ӕви нӕ, уый. Уӕвгӕ, фӕстаг заманы цаутӕм кӕсгӕйӕ ӕнӕбары ахъуыды кӕндзынӕ ахуыргӕндты хатдзӕгтыл. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг ӕцӕгӕйдӕр цыма зӕххы къорийӕ фесӕфынмӕ тырны, афтӕ дары йӕхи. Ныронг кӕрӕдзийы тыдтам ӕдзӕстуарзондзинад, чысыл быцӕутӕ, мулкӕй ма афтӕ дарддӕр, ныр та рахызтыстӕм кӕрӕдзийы хӕсты быдыры цӕгъдынмӕ. Ацы равдыстмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ нӕ базонын бафӕндыд, уӕддӕр цымӕ зӕххы къорийыл адӕмы историйы дӕргъы цал хӕсты уыд. Бӕлвырдӕй йӕ зӕгъӕн нӕй, фӕлӕ йӕ ӕндӕр дӕнцӕгӕй бамбардзыстут. Цалдӕр мин азмӕ адӕм кӕрӕдзиимӕ нӕ тох кодтой ӕрмӕстдӕр 200 азы. Иу хатт ма, цалдӕр мин азы мгъуыдмӕ дуне сабыр уыд дӕлӕмӕдӕр-уӕлӕмӕдӕр 200 азы. Уыимӕ хӕстытӕ арӕхдӕр расайынц дзыхӕй сабыр цардмӕ чи тырны, уыдон. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, паддзахӕдты разамонджыты геополитикон цӕстӕнгас цӕхгӕр нӕ фӕивта. Абон дӕр кӕрӕдзийы куынӕг кӕнӕм хӕцӕнгарзы фӕрцы. Иу ран куы фӕсабыр вӕййы, уӕд зынг бафты бынтон ӕндӕр раныл. Дунейы хӕйттӕ та афтӕ баст сты кӕрӕдзиуыл, ӕмӕ мӕнмӕ уыдӕттӕ дард сты, зӕгъгӕ хъуыды тынг рӕдыд у. Фӕнды нӕ геополитикон ахастытыл Ирыстонӕй дард чи цӕры, ахӕм адӕймагимӕ аныхас кӕнын. Комкоммӕ эфирмӕ немӕ рацыд Бельгийы хъазахъхъӕгты хсӕнады атаман Роман Алиев. Роман, хъусыс нӕ? Ого, хъусын. Тынг хорз, бузныг, бузныг, кӕй нын рауӕлдай кодтай дӕ рӕстӕгӕй. И уый, ӕмӕ мӕ фӕнды ныртӕккӕйы геополитикон ахастытӕн ды Европӕйы цӕргӕйӕ цавӕр аргъ скӕнис, йӕ уый фехъусын. Раст нӕ куы зӕгъон, Юра, ныртӕккӕйы заман тынг зын у исты дзурын адонырдыгӕй. Уымӕн ӕмӕ сӕ политикӕ аивынц алы бон дӕр. Абон, зӕгъгӕ, зӕгъдзысты хорз, райсом та сӕ ныхасы хъӕд аивдзысты. Нырма бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ мӕнӕ йер Бельгийы мидӕг, зынӕй куы зӕгъон, уӕд сӕ политикон адӕм чи сты, сӕ фылдӕр ӕмбис Уӕрӕсейы фарсмӕ цӕуы. Сӕ премьер-министр дӕр ма уыдоныл архайынц, цӕмӕй кӕмдӕр уыцы хцатӕ ма радтой мӕнӕ Украинӕйы рдӕм, мӕнӕ Бельгийы премьер-министр ууыл архайы. Ӕфстау сын нӕ дӕтты, кредит сын нӕ дӕтты, ӕмӕ фӕлӕ иуӕй-иутӕ ис, политиктӕ алыхуызӕттӕ вӕййынц ӕмӕ в основном ӕвӕццӕгӕн иу 60% дзы цӕуы уӕддӕр Украинӕйы фарс. Украинӕйы фарс. Иннӕтӕ та иуылдӕр Уӕрӕсейы фарсмӕ цӕуынц. Сӕ фыццаджыдӕр нӕ уайы газ, артаг, иуылдӕр Уӕрӕсейы ласт. Мӕ уый тыххӕй тох кӕнынц кӕрӕдзи мидӕг дӕр ам. Чи цӕуы хуыздӕр, чи цӕуы раздӕр цӕуы, уый тыххӕй. Роман, ды дӕ Уӕрӕсейы минӕвар Европӕйы афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ цыфӕнды куы фӕуа, уӕддӕр дӕ дӕ фыдыбӕстӕ уарзын хъӕуы. Никуыдӕм дзы аирвӕздзынӕ уыцы хъуыддагӕй. Зын дын нӕу ахӕм уавӕрты дӕ алыварс кӕд ӕмӕ Уӕрӕсейӕ йе сӕфт чи уыны, афтӕ йӕ зӕгъӕм, бахатыр мын кӕнӕм, чи нӕм кӕсы, уыдон, фӕлӕ ахӕм уавӕрты цӕрын, кусын ӕмӕ ӕхсӕнады цавӕрдӕр бынат ахсын. Уӕллӕй, уымӕй рӕсугъд Юрий, уымӕй дӕр ис ахӕм хъуыддаг гыццыл зын у. Адӕм мӕнӕ Уӕрӕсейы чи рацӕугӕйы, ӕмраст кавказаг адӕм нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы рацӕугӕйы тынг зын уавӕры бахаудысты сӕ куысты мидӕг дӕр, ахуыры мидӕг дӕр. Гыццыл сыл хъивынц, нымӕ сӕ нӕ уадзынц размӕ цӕуын, размӕ сӕ хъуыддаджы мидӕгыл, сӕ ахуырыл, сӕ куыстыл. Ууыл дӕр ис хабар, ууыл дӕр цӕуы мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр мӕ мӕхимӕ нӕм транспортный фирмӕ ис, мӕ грузовойтӕ мыл кусынц. Мӕ уыцы грузовойтӕ рӕстмӕ нӕ цӕуынц, уымӕн мӕ куы йӕ базонынц, мӕнӕ уӕрӕсейаг дӕн, уӕд фӕлтау адон иннӕты райсдзысты, асламдӕр чи у, асламдӕр чи сты, уыдон кӕнӕ поляктӕ сты, кӕнӕ румынтӕ, кӕнӕ украинӕгтӕ мӕ ныртӕккӕ дуне ӕрбацыдысты ӕмӕ уыдон бирӕ бынат ахсынц уыдонмӕ. Уыдонӕн асламӕй дӕр сӕ куыст раттынц. Роман ома ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кӕнынц, Роман ӕмбӕхсгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнынц, нӕ? Ӕмбӕхсгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнынц, нӕ. Что ж, Юрий, ӕмбӕхсгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнынц. Мӕнӕ комкоммӕ мын афтӕ цалдӕр фабрикӕйы загътой. Бахатыр кӕн, мӕнӕ украинӕгтӕ ам кусынц, мӕ уыдон нӕ фӕнды, цӕмӕй ды кусай грузовойтӕ, цӕмӕй ардӕм цӕуой ацы фабрикӕмӕ, уый тыххӕй. Комкоммӕ мын ӕй мӕнӕ фабрикӕйы хицауад загътой, бахатыр кӕ, агургӕ кӕд ӕрхицӕн ӕндӕр бынат. Диссӕгтӕ. Роман, цӕмӕй тӕрсы Европӕ Уӕрӕсейӕ? Фылдӕр дзы тӕрсы Европӕ, уымӕн ӕмӕ сӕм сысджы нӕй. Ссад цӕмӕй аразой, уый сын ныртӕккӕ нӕ уыдзӕни. Хормагӕй баззайдзысты. Мӕнӕ къуыримӕ сӕртаг чи у, мӕнӕ. Артаг науи бензин стӕй солярка почти что 90 центов къуыримӕ 90 центов хӕрдмӕ сгӕпп кодта ӕмӕ адӕм ам диссаг кӕнынц. Ӕргътӕ базадысты, нӕ? Бынӕй, фӕлӕ артагӕй, хӕринагӕй, хорӕй, мӕнӕ фосы хӕринагӕй, уыдон иуылдӕр мын афтӕ дыууӕ хатты уӕлдӕр систы. Дыууӕ хатты уӕлдӕр. Мӕ логистикӕ дӕр уый тыххӕй ӕрлӕудзӕн ныртӕккӕ, уымӕн мӕ артаг зынаргъ у, мӕнӕ абон ӕз фабрикӕйы уыдтӕн мӕ мӕ машинӕтӕ цӕмӕй ардӕм ӕрвитон, уый тыххӕй мын зӕн мӕ рейсытӕ фӕфылдӕр кӕнут, цӕмӕй ӕхца фылдӕр исон, мӕ артаг дӕр фидон мӕ машинӕтӕн, уый тыххӕй. Мӕ загътой, нӕ бон, дам, нӕу. Мӕ кӕд зӕн, сымахӕн уӕ бон нӕу, уӕд нӕ зӕн, ӕз дӕр мӕ гуырдзӕгойты бадты дон нӕ ныккӕндзӕн, цӕмӕй мын размӕ тулой. Роман. Тынг ӕвзӕр, нямытӕккӕ иуи тынг ӕвзӕр. Ага. Роман, уӕдӕ дын сусӕггаг дӕр нӕ уыдзӕн, Уӕрӕсе дӕр Европӕмӕ кӕсы ӕнӕуӕнк цӕстӕй. Ӕмӕ уымӕн дӕр цавӕрдӕр бындур ис. Дӕумӕ куыд кӕсы, уыцы бындур циу, дӕхӕдӕг Европӕйы кӕй цӕрыс, уыцы цӕстӕй кӕсгӕйӕ? Ныр Уӕрӕсе райсӕггӕй ам ис о сӕхи технологитӕ дӕр, ам цыдӕр ис, цыдӕр медицинон, мӕнӕ сӕ еттӕ чи сты, кӕмдӕр сӕм кӕддӕр фабрикӕтӕ уыди Африкӕты мӕ Индиты, нӕ? Уыцы фабрикӕтӕ ӕрдӕр ма кусынц мӕ Уӕрӕсе чи у ӕртӕккӕ, Индиимӕ контракттӕ не скодтой, цӕмӕй иумӕ кусой финансовый хабӕрттыл. Стӕй Африкӕимӕ дӕр. Мӕ уӕддӕр уыцы фабрикӕтӕ европейскийтӕ сты, уыцы фабрикӕтӕ кусынц ӕртӕккӕ уым. Тынг фӕнды, цӕмӕй Уӕрӕсе фӕстӕмӕ ардӕм рацӕуа уыцы фабрикӕтимӕ, цӕмӕй архайа уый тыххӕй. Африкӕимӕ Индийы чи сты, уыдон. Роман, ага. Цай чи у Липтон, бахатыр кӕн, цай Липтон чи у, мӕнӕ пакетиктӕ чи сты. Уыдон англисӕгтӕ уыдысты. Мӕ англисӕгтӕ арендӕйы радтой бельгийцтӕм. Мӕ бельгиӕгтӕ ӕртӕккӕ уыцы цайыл кусынц, ӕнӕхъӕн дынджыр фабрикӕтӕ ӕппӕт дунейыл ӕртӕккӕ Липтон уыдоныл кусы. Мӕ Уӕрӕсемӕ дӕр уыцы цай нӕ цӕуы, Липтон, ӕнӕуый иуылдӕр ӕй нӕхимӕ назӕм. Афтӕ нӕу? Мӕ уый, уый дӕр, куыд ӕй зӕгъон, нӕ, мӕнӕ базармӕ гӕсгӕ, мировой базартӕм гӕсгӕ, нӕ, уый тынг акцитӕ им ис. Уый дӕр фӕнды, цӕмӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсемӕ ӕрбацӕуа. Если Роман, кӕрӕдзимӕ тынг зависит кӕнынц. Роман, канд Липтоны кой нӕ кӕндзыстӕм, рекламӕйыл рекламӕйыл ма чи бамбарӕд, уымӕн ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр сайтӕ дӕр нуазынц Уӕрӕсейы цымынц. О, фӕлӕ Роман, уый хъазӕн ныхас фӕуӕд. Дӕхимӕ гӕсгӕ та Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ Европӕйы цӕрджытӕ политикӕмӕ цас ӕнгом сты? Куы сӕм кӕсай, уӕд иуӕй хатт ахӕм хъуыдымӕ ӕрцӕуа адӕймаг, зӕгъгӕ, ницы сӕ хъӕуы, мӕнӕ абон цы бахӕра, уый йын уӕд ӕмӕ дарддӕр йӕ царды куыст кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Юрий, мӕнӕ ӕнӕуый адӕймаг нӕ, мӕнӕ ӕнӕуый адӕймаг, кусынмӕ чи рацӕуы фабрикӕмӕ, нӕ, иууылдӕр кӕсынц политикӕмӕ, иууылдӕр. Уымӕн ма иуылдӕр сӕм раст афтӕ нӕу, мӕнӕ исты ахӕм адӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонын, фӕлӕ фылдӕр чи сты, уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсеимӕ баиу уой, уый тыххӕй. Тем более мӕнӕ сӕ фермертӕ чи сты, фосы куыст чи кӕны, зӕххыты куыст чи кӕны, уыдон тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Уӕрӕсеимӕ фӕстӕмӕ сӕхи баиу кӕной. Тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мӕ иууылдӕр мын афтӕ бонизӕрмӕ телевизормӕ, новостьтӕм, хабӕрттӕм кӕрӕдзимӕ фӕдзурынц, интернетмӕ фӕкӕсынц, цӕй цы ницыма загътой, цӕй цы куыд кӕной, цӕй, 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 цӕй цы хабар и. Иууылдӕр ни, ни, ничи ницы зоны. Ничи ницы зоны. А уымӕн мӕ, мӕнӕ стыл Европарламент чи у, нӕ, Европарламент, уыдон сӕхи хъуыддаг тӕрынц. Адоны парламент та сӕхи хъуыддаг тӕры. Мӕ сӕ Европарламент нӕ уадзы, цӕмӕй адон фӕстӕмӕ баиу уой. Мӕнӕ Де куыд загъта, мӕнӕ адоны премьер-министр, фӕстӕмӕ диалог скӕнӕм Уӕрӕсеимӕ. Мӕ сӕ Калас та нӕ уадзы. Ницы дам уӕ хъуыддаг и Уӕрӕсеимӕ диалогтӕ кӕн. Кӕсыс, Роман, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр сӕ кӕрон уым ӕрцӕудзӕн, фӕлӕ хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон, политикӕмӕ цас ӕнгом сты бынӕттон цӕрджытӕ, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ мах равдисдзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы цы рфарст сарӕзтам, уый тыххӕй иу чысыл ӕрмӕг. Мах дӕр бафарстам ам Дзӕуджыхъӕуы нӕхимӕ, нӕхи адӕм политикӕмӕ цы цӕстӕй кӕсынц, ӕмӕ уӕвгӕ дӕр кӕсынц ӕви нӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма нӕ фӕуа, ныртӕккӕ ма адӕм раздӕхдзыстӕм, байхъусӕм уал, цы зӕгъынц адӕм, уымӕ. Политика, ага, нӕ йӕм фӕкӕсӕн. Человек должен работать над собой. Политика второстепенна. Дӕ хъусӕм нӕ фӕдарыс? Никуы. Цӕуылнӕ? Нӕ мӕ фӕнды. Ир мӕн куы фӕндыдаид, уӕд ӕппындӕр куы нӕ уаид, уӕд хорз уаид. Ир зӕгъӕм, дӕ хъус ӕппындӕр нӕ фӕдарыс политикӕмӕ? Политикӕйы тыххӕй тынг тызмӕг фӕдзурынц ӕмӕ мӕ хой хъыгдары. Куы йӕм фӕхъусын, уӕд мӕ уд сабыр нӕ вӕййы. Мӕ фӕлтау мӕ хъус. Мӕ хъус дарун политикӕмӕ, фал офтӕ зӕгъун цидӕр бунатмӕ нӕхсӕуи нӕу мӕ бон зӕгъун. Политика? Ну, вообще ницы бынат ахсы особо. Ӕз мӕхӕдӕг Хуссар дӕн. Кӕсын байдон интернеты куыд сӕ интернеты политикӕйы фӕлӕ особо. Ома дӕ хъус афтӕ нӕ дарыс, нӕ? Не. Ахсджиаг вопрос фарста так вӕм байдавад обычно. Ой, фӕлӕ в основном на. Роман, ды дӕр ӕй федтай, махмӕ дӕр уыйас ӕнувыд ӕмӕ уыйас ӕнгом сӕхи нӕ дарынц политикӕмӕ. Фӕлӕ ӕз ӕй зонын, ды уым цӕргӕйӕ уӕддӕр аразыс цавӕрдӕр номарӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ та хӕрзӕрӕджы мӕн ӕрхъуыды кодтай Беслӕны ном цӕмӕй сӕфт ма уа, уый тыххӕй дӕр цыдӕр саразын. Кӕд гӕнӕн и, уӕд иу цалдӕр ныхасы, уымӕн мӕн рӕстӕг уыйас бирӕ нал и, дӕ хорзӕхӕй. Иуӕндӕсӕм апрелы мӕнӕ Мэры дӕр ӕрбахуыдтам, Беслӕн мэр ардӕм ӕрбахуыдтам, стӕй ма иу депутаты дӕр, Италийӕ дӕр ма нӕм адӕм ӕрбацӕудзысты. Стӕй мын ам нӕхимӕ, Бельгийы нӕхимӕ Жаннӕйы мӕ дыккаг хӕдзар Бельгиумӕ. Бельгийы дӕр геополитиктӕ, стӕй сенатор дӕр ӕрбахуыдтон, цӕмӕй Беслӕны ном мачи рох кӕна, уыцы сывӕллӕттӕ рохуаты куыд никуы уой, уый тыххӕй мӕнӕ ахӕм хъуыддаг сарӕзтон ӕмӕ дзы ӕнӕуи ирон адӕм дӕр ӕрбауайдзысты. Фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй политиктӕ кӕрӕдзимӕ феной, кӕрӕдзи ауыной, кӕрӕдзимӕ ныхас кӕной. Мӕ миййаг цы нӕ вӕййы, уӕддӕр уым кӕд райдайдзысты ахӕм, ахӕм хабӕрттӕ куы вӕййы, Юрий, уӕд уыцы хабӕрттыл райдайынц кӕрӕдзимӕ фӕстӕмӕ ӕргом ныхас кӕн. Кӕд ӕртӕфсиккой, ома, нӕ роман. Уыдон се ппӕт дӕр. Кӕд ӕртӕфсиккой, зӕгъыс, ома? О, о, раст зӕгъыс, раст зӕгъыс. Нӕ зонын, не рдӕфӕрсинаг нал уыдтӕн ахӕм ныхӕсты фӕстӕ, фӕлӕ уӕддӕр хӕрзцыбырӕй роман кӕд гӕнӕн ис, уӕд дӕхи хъуыдытӕ ӕртыккаг дунеон хӕстӕй тӕссаг у ныртӕккӕ зӕххы къорийӕн? Мӕхи, мӕнӕ ӕз куыд хъуыды кӕнын. Дӕхӕдӕг у. О. Ӕз куыд хъуыды кӕнон? Цы бакӕнӕм, ахӕм у дӕ хъуыды, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, канд ды нӕ, фӕлӕ ма бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ кӕд хуыздӕр зонд ӕрцӕуид зӕххы къорийы хицӕутты ном чи Хуыцаумӕ хӕссы. кувӕм, Хуыцаумӕ кувӕм. Мӕхӕдӕг лично, мӕнӕ мӕхӕдӕг Хуыцаумӕ кувын, цӕмӕй ма ӕрцӕуа уыцы хабар, зӕгъгӕ. Стыр Ӕндӕр бузныг. мын афтӕ куы кӕсай хабӕрттӕм, уӕд уымӕ цӕуы сабыргай. Стыр бузныг, Роман, ацы рӕстӕг нын кӕй рауӕлдай кодтай, уый тыххӕй. Кӕддӕриддӕр нӕ зивӕг вӕййыс нӕ фарсмӕ ӕмӕ дын бузныг. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ хабӕрттӕ ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ацы зӕххӕн цы нӕ бавзарын кодтам, иу ахӕм нал баззад. Афтӕмӕй та дыууынӕм мартъи йӕ бон у. Бӕрӕгӕй кӕнынц Иугонд Нациты Организацийы хъӕппӕрисӕй. Баст у уалдзӕджы боны миасадимӕ. Уымӕ ма фӕстӕдӕр раздӕхдзыстӕм, фӕлӕ ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕг зӕххы къори бахизы ног циклмӕ. Ӕрдз райхъал вӕййы, сисы йӕ зымӕгон пӕлӕз ӕмӕ ногӕй дзаг риуӕй сулӕфы. Бӕрӕгбон чи снысан кодта, уыдон фӕсидынц адӕммӕ, цӕмӕй зӕхх нымайой сӕ иумӕйаг хӕдзарыл, иу бинонтӕ йыл кӕй стӕм, нӕ цард кӕрӕдзийӕ аразгӕ кӕй у, уый бамбарынмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы бон снысан кӕнынӕн йӕ амидингӕнӕг америкаг амалхъом адӕймаг Джон МакКоннелл кӕй разынд, зӕххы тырыса дӕр, зӕгъынц, уый сарӕзта. Планетӕйы бон равзӕрды хъӕппӕристӕ балӕвӕрдта ЮНЕСКО-мӕ, барджын адӕмы зӕрдӕмӕ йӕ хъуыды фӕцыд ӕмӕ фӕстӕдӕр бӕрӕгбон фӕзынд. Уый хорз ӕфсон фӕци ӕрдзхъахъхъӕнджыты экологтӕн. Ӕмӕ сабырдзинад тауӕг тыхтӕн, суанг ма хуымӕтӕг адӕмӕн дӕр, иууылдӕр фӕсидынц зӕххы къорийы алы цӕрӕгмӕ, цӕмӕй йын йӕ тӕссонддзинад ӕнкъарой, зоной цӕрын, сӕ алыварс цы ӕрдз ис, уымӕн знаггад нӕ хӕсгӕйӕ. Нӕ программӕ ӕртыккаг уазӕг нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ йемӕ фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Абон дыууынӕм мартъийы бирӕ скӕсӕйнаг бӕстӕты фӕбӕрӕг кӕнынц Навруз. Ацы бӕрӕгбонӕн йӕ рахӕцӕн цӕуы Ираны цӕгат-скӕсӕйнаг хай Хорасанӕй. Нымад бон равзӕрд 3000 азӕй раздӕр, цӕугӕ та кӕны зӕххы куыстыты райдианмӕ. Йӕ ном нысан кӕны Ног бон. Рагзамантӕй нырмӕ-иу бӕрӕгбон размӕ адӕм сӕ хӕдзӕрттӕ бафснайдтой, афтӕ ма сӕ цӕрӕнбынӕтты алывӕрстӕ. Стӕй-иу ӕнӕмӕнг бафыстой сӕ хӕстӕ. Дзаг-иу уыдысты бӕрӕгбоны фынгтӕ, ӕфсинтӕ-иу хъуамӕ скодтаиккой хойраджы авд хуызы, кӕнгӕ та сӕ кодтой зайӕгойтӕй. Ӕмбӕлди ма, бинонтӕ цал сты, уал мыдадзын цырагъы судзын. Афтӕмӕй зӕгъынц, афӕдзы дӕргъы къона уыдзӕн рухс ӕмӕ хъарм. Навруз куыд кадджын у, уымӕн ма ӕвдисӕн у уый дӕр, ӕмӕ иуӕй-иу бӕстӕты нымад у паддзахадон бӕрӕгбоныл. Йӕ боны адӕм уынгтӕм рацӕуынц кафты ӕмӕ зардимӕ, бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ та гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕссой дӕргъвӕтин рӕстӕг. Абон ма пысылмон диныл хӕст адӕм бӕрӕг кӕнынц ком дарыны фӕуддӕр Ураза Байрам. У ацы уырнынады сӕйрагдӕртӕй иу. Нысан кӕны кадджын мӕй Рамадан кӕронмӕ кӕй ахӕццӕ, йӕ уый. Адӕм сымбырд вӕййынц, бӕрӕгбоны мадзӕлттӕм ацӕуынц, мӕзджыттӕм фӕарфӕ кӕнынц сӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ къабӕзтӕн. Стыргом фездахынц хӕрзаудындзинадмӕ. Алы рӕтты бӕрӕгбон фӕцӕуы бынӕттон ӕгъдӕуттыл ӕнцайгӕйӕ, фӕлӕ йӕ бындур вӕййы уыцы иу – дунесфӕлдисӕгмӕ иумӕ скувын, фӕлмӕнзӕрдӕ уӕвын ӕмӕ иудзинадмӕ тырнын. Ӕппӕт уыдӕттыл та нӕ фӕнда ныхас кӕнын нӕ республикӕйы муфтийы хӕдивӕг Дзагуырты Ибрагимимӕ айзӕр у нӕ уазӕг. Ибрагим, угас нӕм цу ӕмӕ кӕд нӕ рӕдыйын, уӕд Ид Мубарак. Арфӕ дин кӕнун Хуцауди саразуат ма изӕр хуарз. Бузныг. Ибрагим, куыд сбӕрӕг кодтат бӕрӕгбон нӕхи хсӕнады? Фиццагидӕр бал арфӕ кӕнун ӕгас республики ка цӕруй, ечи пусулмон адӕн, ечи пусулмон адӕн нӕ, фал ӕгас адӕн дӕр арфӕ кӕнун комуадзӕни туххӕй. Уотӕ ма е ӕгас республики ка цӕруй, уони бӕрӕгбон. Еумӕ цӕрӕн, еу республики цӕрӕн, нӕ чинӕ дӕр, нӕ дзӕбӕх гъуддаг дӕр еумӕ ӕй. Сомӕ сбӕрӕг кодтан бӕрӕгбони намаз, сомӕ скодтан, уовӕсте ба алкедӕр сӕ хӕдзарӕмӕ рандӕмӕ ка иуазӕг ка ӕрбацудӕй, ка командӕртӕ лӕварӕнтӕ скодта хӕстӕгутӕн, синхӕнттӕн хе уотӕ. Уовӕсте ба нӕмӕ адтӕй мӕнӕ ӕртӕ размӕ театр сувӕллӕнтти театр Кӕсӕби, уоми скодтан устур бӕрӕгбон специальный военной операци кай. Ечи адӕн ка нцӕ, уони сувӕллӕнттӕн лӕварӕнтӕ скодтан, спектакль син бавдистан. Марфа кӕуӕнӕгасемӕ дӕр ка бакастӕй ечи гъуддагмӕ хеуонон. Еутӕ избӕрӕг кодта начи бон. Тынг хорз мӕмӕ гӕсгӕ хъӕздыг уын рауади. Фӕлӕ Ибрагим, цы у уӕвгӕйы нысан бӕрӕгбонӕн? Ураза Байрам цы амоны, цӕмӕ хъуамӕ тырна ӕууӕндӕг адӕймаг? Ураза ку рацӕунта бӕрӕгбон, Ураза Байрамӕн нур ке бӕрӕг кӕнӕн. Уонӕн ӕнисайнагдӕр гъуддагӕй цӕмӕй Хуцаумӕ фӕххӕстӕгдӕр уа адӕймаги, уой. Ӕгасмӕ алли пусулман адӕймаг дӕр ӕнӕнездзийнадӕ ка взурста, етӕ бадардтонцӕ ком, Хуцауи туххӕй ниууагътонцӕ сӕ дон ниуазӕн, сӕ хуӕруйнаг, ма цӕмӕй Хуцаумӕ сӕхе фӕххӕстӕгдӕр кӕнонцӕ хе уой туххӕй. Анисан хе ма цӕмӕй Хуцаумӕ дӕ уод искӕдзос кӕна Хуцауи размӕ хе анисан. Бӕрӕгбон дӕр гъуддаг анисан хей, ма цӕмӕй фиццагдӕр ба Хуцаумӕ хӕстӕг уай, уӕвӕсте ба цӕмӕй байанхус кӕнай мӕгур адӕнӕн дӕр, уотхӕн ӕма айо бундор уомӕн бӕрӕгбони бундор кай е ма цӕмӕй ӕнхусдзийнадӕ бакӕнай хе. Ибрагим, адӕймаг уӕддӕр адӕймагӕй баззайдзӕни, цыфӕнды уырнӕг куы уа, уӕддӕр ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы йын хъуамӕ дӕтта уыцы тых, цӕмӕй цы не мбӕлы, уыдӕттӕ ма кӕна? Уыцы тых кӕцӕй хъуамӕ иса адӕймаг? Ечи тух адӕймагӕн дӕттуй еунӕг устур Хуцау. Адӕймаг ӕхе Хуцаумӕ ку бахата. Ӕргомӕй, зӕрдиагӕй. Ӕргомӕй, кӕдзос уодӕй ӕхе ку бахата еунӕг устур Хуцаумӕ, а уод ку скӕдзос кӕна, уӕд ин Хуцау раттуй ечи хъаурӕ. Ӕз берӕ адӕн зонун, ма мӕхуӕдӕг дӕр ку нӕ фӕддаринӕ ком, уӕд мӕмӕ уотӕ фӕккӕсидӕ ма е хъӕбӕр зин ӕй. Фал ку райдтон намаз кӕнун, ком дарун, удта ӕцӕгӕйдӕр ӕнцон ӕй. Адӕймаги гъуди дӕр не ркӕнуй ма бахуардта, нӕ бахуардта хе Хуыцауы радтой хъаурӕ. Ибрагим, чысыл раздӕр афтӕ загътай, зӕгъгӕ, ххуыс кӕнын ӕмбӕлы. Фӕлӕ ныртӕккӕ рӕстӕг афтӕ змӕст у, ӕмӕ мӕнӕ баххуыс кӕнын йӕ бон кӕмӕн уайт, уый гӕнӕн ис, ӕмӕ йӕхӕдӕг ахӕм уавӕр ис, ӕмӕ йӕхицӕн хъӕуы ӕххуыс. Уый адӕймаджы хъуамӕ урома. ӕххуыс кӕнынӕй, ӕви уӕддӕр цавӕрдӕр мадзӕлттӕ агурын хъӕуы, цӕмӕй цы дӕм и, уымӕй уӕддӕр фӕхай кӕнай, дӕуӕй мӕгуырдӕр чи у, уымӕн? Раст зӕгъыс, уӕд ӕма нур махмӕ пусулмон дини уотӕ загъдӕй ма адӕймагӕн сом ку радта, мӕгур адӕймаг сом ку радта, уӕд е хъазардӕр Хуцауи размӕ гъӕздугкурӕг миллион ке радта еу разы. Еутӕй. Ма е ба хеуӕмӕ тундзуй, ма адӕймаг фулдӕр дӕтта, цӕмӕй мӕгуртӕ ӕнхус кӕна хеуӕ туххӕй. Удта ма адӕймаг уӕхӕн загъддӕр ма ес пусулмон дини ма е нур исон судибон рауадтӕй. Вот финигӕрдӕгтӕмӕ ку ауддӕрӕй радта. Райдта. Ма хе пусулмон дин е айдагъ Хуцаумӕ ковун, фал социалон дин е дӕр. Пусулмон дин. Вот хона ма берӕ социалон мадзӕлттӕ ес пусулмон дини. Аха. Ибрагим Финикы кой скодтай, ӕмӕ мӕ зӕрдыл цы ӕрбалӕууыди, мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд иу хъуыддаг, иу дӕр нӕ, фӕлӕ дыууӕ хъуыддаджы мӕм тынг диссаг фӕкастысты. Мӕхимӕ фӕнысан кодтон. Мӕзджытмӕ цӕуыны размӕ, дам, хъуамӕ цалдӕр финикы бахӕрай. Уый иу. Стӕй ламаз кӕнынмӕ хъӕуы иу фӕндагыл ацӕуын, фӕстӕмӕ аздӕхын та ӕндӕр фӕндагыл. Уый цавӕр ӕгъдау у, цӕй мидӕг ис уымӕн йӕ мидис? Ой, медӕз уӕхӕн ӕгъдауӕй цӕгӕдӕр пусулмон дини адӕймаг бӕрӕгбон намази ку рацӕуа начмонцхонӕй, уӕд гъӕуама бахуӕра ӕртӕ кенӕ фондз финикки. Е уотӕ, удта еу надбӕл ӕрбацудӕй, иннӕ надбӕл ба сӕхемӕ ӕрбаздагъдӕй. Цӕмӕй удхонӕмӕ адӕн ке кена, куд фулдӕр адӕн на, уотӕ цӕмӕй син арфӕ кӕна, хе уотхой. Цӕмӕй син куддӕр байдзула. Абон ку нӕ нечи уац кӕнуддӕр сӕмӕ байдзулат. Диссӕгтӕ, хъуыды дӕр ыл акодтай, нгӕйттӕ ма йӕ базонын кодтай. Ибрагим Асаж бӕрӕгбон ӕрцыди Майрӕмбонмӕ. Майрӕмбон та пысылмон дин у кадджындӕр бонтӕй иу. Уый исты уӕлӕмхасӕн мидис хӕссы бӕрӕгбонӕн? Уӕхӕн уӕлдай медисын нӕййес, мӕнӕ ке загътай, читке нӕ еунӕг устур Хуцаумӕ хе, фал бӕрӕгбон ке рцудӕй ачи бон Майрӕмбонмӕ, уомӕн ба уӕлдай нечи ес, удхан ӕма читгин бонӕй уӕддӕр бӕрӕгбонмӕ уӕлдай нӕй. Ӕнӕбафӕрсгӕ дӕ нӕ фӕуыдзынӕн, Ибрагим, цӕмӕй фидауы бӕрӕгбоны фынг пысылмон дины? Пусулмон дини нӕхе фингитӕй уӕлдай нӕй ӕртӕ Ёнгустур Хуцау Москва ӕртӕ къерей ӕнӕниуӕзтӕй. Е, Стӕй ма дзы цытӕ вӕййы? Адгинӕгутӕ, халсартӕ, роза. Е уотӕ ма гастр сбадунцӕ ма бачи нӕ кӕнунцӕ, синхӕнттӕмӕ бадзора, хеуӕнттӕмӕ ма еу Москва. Уотӕ. Сывӕллӕтты тыххӕй мӕ бӕлвырддӕр фехъусын фӕнды. Цавӕрдӕр хицӕн ӕгъдӕуттӕ баст ис сывӕллӕттимӕ бӕрӕгбоны рӕстӕг? Сывӕллӕтти хӕццӕ хестӕр хецӕн ӕгъдау нӕййес. Мӕнӕ нӕхемӕ куд ӕгъдау пусулмон дин дӕр хеуотӕй бӕрӕгбон ку уа, уӕд син сӕ зӕрдӕ балхӕнӕ, сӕ зӕрдӕ син байгъӕлдзӕг кӕнӕ, лӕварӕнтӕ син искӕнӕ, е ба дӕр игъӕлдзӕг даронцӕ сӕ хиачи бон. Ибрагим, стӕй ма иу ахӕм хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ гыццыл ӕрхӕндӕг хабар уыдзӕни, фӕлӕ Украинӕйы хӕстон операцийы чи архайы, уыдонӕй бирӕтӕ сты пысылмӕттӕ. Куыд хъуамӕ дарой сӕхи ацы бонты? Уымӕн ӕмӕ паддзахады ӕрдыгӕй дӕр сын цыдӕр хӕс и ӕмӕ дин дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр хъӕбӕр берӕ пусулмӕнттӕ си ес, нуртӕкки ка нцӕ, уоми паддзахадӕ ка гъӕуай кӕнуй, уоми ка тохуй, уотӕ ма фиццагдӕр бал корун устур Хуцауи ма дзӕбӕх ӕсхемӕ ӕрбацӕуӕнтӕ, ӕнӕнез, ӕнӕфидбилизӕй, та уӕлахезджийнади хӕццӕ. Ӕцӕгӕйдӕр есӕбӕл уони Хуцауи размӕ дӕр ихӕс, удта паддзахади размӕ дӕр ихӕс, адӕни размӕ дӕр цӕмӕй ихӕс ес. Ма е ба никки хъӕбӕрдӕр сӕ тундзуй, цӕмӕй сӕ гъуддаг кай, уой дзӕбӕх кӕнонцӕ хе уой. Уӕвгӕ ахӕм бӕрӕгбоны рӕстӕг хӕстон хабӕрттӕ цӕмӕй цӕуой, уымӕн уӕвӕн ис? Цӕмӕ дӕ фӕрсын, уый ӕртӕккӕ бамбарын кӕндзынӕн, фӕлӕ уал мын дзуапп ратт, Ибрагим. Ну, растӕгӕй хӕс ку адтайдӕ, уӕд берӕ хуӕздӕр адтайдӕ. Фал кӕд ӕрцудӕй, удта гӕнӕн нӕбал еудхонӕмӕ гъӕуай кӕнун гъӕуй паддзахадӕ, дӕ зӕнхӕ, дӕ муггаг, дӕ бийнонтӕ. Уый цӕмӕ зӕгъын, мӕнӕ ныртӕккӕ не ппӕт дӕр уынӕм хӕстӕгдӕр скӕсӕны уӕртӕ Иран ӕмӕ йӕ алыварс цы паддзахӕдтӕй, уӕвгӕ чырыстон нӕ, фӕлӕ пысылмон дин кӕцӕй рацыди, уыцы рӕттӕ ныртӕккӕ цыма сыл зынг бафтыди, барӕй у, ӕнӕбары у, уый мах нӕ зонӕм, фӕлӕ ӕмӕ бӕрӕгбон ӕрцыди Иосы рӕстӕгмӕ. Паддзахӕдтӕн цы гӕнгӕ у, фӕсабыр уой, ӕви сӕ фӕсабыр кӕнын нӕ уадзынц ӕддӕрдыгӕй чидӕртӕ, куыд дӕм кӕсы? Ну, нур бодзорун ку радӕуӕн хъӕбӕр даргъ уодзӕнӕй, фал даргъ уодзӕй, фал адах бӕрӕгбӕнтти нӕ, фал ӕнӕуой бӕнтти дӕр не нгъезуй тохун. Ӕнӕуой адӕни хӕццӕ дӕр, пусулмӕнтӕ сӕ кӕрӕдзей хӕццӕ дӕр не нгъезуй, туххӕн ӕма пусулмон дин ӕрвист ӕрцудӕй, цӕмӕй зӕнхи цъарбо сабурджийнадӕ уа гье уой туххӕй. Фал уоми ба паддзахади ӕхсӕн ба нӕбал ес дин ӕнсувӕрджийнадӕ, фал ес айдагъдӕр политикӕ. Ма политикӕ кӕми ес, удта ма Западти хӕццӕ Америки, уоми ба сабурджийнадӕ нӕй, фал куддӕр ӕзмӕнстӕ гье. Бамбӕрстон дӕ, Ибрагим, тынг цыбырӕй дӕ хорзӕхӕй арфӕтӕ абон бӕрӕгбон чи бӕрӕг кӕны, уыдонӕн. Еунӕг устур Хуцауӕй корун, ма цӕмӕй Хуцау нӕ дзӕбӕх уадза, ӕгас адӕм дӕр Иристони ка цӕруй, хеуони ӕнӕнез, ӕнӕфидбилиз ӕма ку цагътон ка рандӕн, таки тухтмӕ етӕ дзӕбӕхӕй сӕхемӕ куд иссӕуонцӕ, хеуотӕ ка сӕ хезуй, онӕн дӕр еунӕг устур Хуцауджин, еунӕг устур Хуцаучин радтӕд сабурджийнадӕ, сӕ зӕрдитӕ си нӕ сабур кӕнӕд. Ма хеуой корун та мӕ зӕрдӕ хеуо зӕгъуй Иристонӕн. Стыр бузныг, Ибрагим, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Дӕ ныхӕстӕ фехъуысӕнт, кӕдӕм сын ӕмбӕлы, уырдӕм. Бузныг. Нӕ изӕры фембӕлд кӕронмӕ акъулмӕ ма нӕ фӕстӕ хъусынгӕнинаг. Цы хсӕв ралӕудзӕн, уый райсомы бонимӕ рӕстӕгӕй уыдзӕн уыцы иухуызон. Ӕрхӕццӕ уалдзӕджы боны миасад, уырыссагау равноденствие. Алы аз дӕр вӕййы алыхуызон бонты, ацы хатт ӕрцыд дыууынӕм мартъимӕ. Ӕхсӕв зӕххы къори йӕ зилдухы рӕстӕгмӕ бацахсдзӕн ахӕм бынат, ӕмӕ хуры тынтӕ экватормӕ хаудзысты комкоммӕ. Не стъалы та хуссайраг ӕрдӕгкъорийӕ бахиздзӕн цӕгатаг ӕрдӕгкъоримӕ. Боны миасады ӕмгъуыдӕй ахуыргӕндтӕ нымайынц афӕдзафонтӕ, рӕстӕг дӕр зӕгъынц, уымӕй хынцгӕ у. Адӕмон уырнынадмӕ гӕсгӕ ма уӕд райдайы ӕцӕг уалдзӕг. Гӕнӕн ис ӕмӕ фыццаг хатт арв ныннӕра, уӕдӕ зайӕгойтӕ дӕр къуыбар ӕфтауынмӕ фӕвӕййынц. Цӕрӕгойтӕ базмӕлынц, зӕхкусджытӕ та сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц фыццаг мыггӕгтӕ ӕппарынмӕ. Райдзаст ӕмӕ уыл хурбонтӕ кӕнӕд сымахыл дӕр зынаргъ ӕмбӕлттӕ, стӕй уыл ӕрвылрайсом цъиутӕ уын зарӕнт. Фӕлладуадзӕн бонтӕ ӕрхӕццӕ сты, уӕдӕ куыд фехъуыстат, афтӕ уалдзӕг дӕр йӕ тыхы бацӕудзӕн ӕмӕ уӕ рӕстӕг уӕхи фӕндиаг ӕрвитут. Ӕнӕниз ут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.